Tercera parte de El pasado no perdona. Capítulo 19. La boda como trampa. El salón principal de la mansión Chankima estaba adornado con una elegancia casi teatral. Flores blancas dispuestas con precisión, velas aromáticas en recipientes de cristal tallado, y una mesa larga de madera antigua cubierta no de platos ni cubiertos, sino de documentos, catálogos nupciales y carpetas de negocios. El ambiente olía más a transacción que a celebración. No era una reunión familiar, era una negociación. La señora Samantha hojeaba con atención un contrato de fusión entre ambas empresas familiares, mientras Nita hablaba con una soltura casi ensayada, como si cada frase hubiese sido repetida frente al espejo. Las fechas más viables son dentro de 2 meses, dijo, girando una carpeta hacia los padres de Freen. Proponemos una ceremonia privada, sin prensa, elegante, sobria, lo justo para 2 apellidos de peso como los nuestros. Habrá presencia simbólica de accionistas, un acto de unión personal y empresarial. El señor Chankima ni siquiera levantó la vista, asintió con gesto seco. Me parece razonable, aunque por ahora, Freen no ha confirmado nada. Nita sonrió con confianza medida, se recostó en el respaldo de la silla, cruzando las piernas con clase. Solo necesita un empujón. Ha estado tensa desde su regreso, es normal. Bangkok abruma, el pasado abruma, pero yo la conozco. Sé cómo contenerla, cómo guiarla. A veces, las personas necesitan que alguien tome decisiones por ellas cuando el corazón vacila. La señora Samantha la miró por encima. Nos agrada tu carácter, Nita. Freen siempre fue impulsiva. Necesitamos a alguien que la mantenga enfocada. El pasado es pasado. Lo que importa es el futuro. Y consolidar esta alianza entre nuestras familias. Por eso estoy aquí, dijo Nita, con firmeza. Para ser más que una pareja decorativa. Estoy dispuesta a protegerla, aunque a veces eso implique salvarla de sí misma. El padre de Freen intervino, esta vez con una leve sonrisa. Puedes contar con nuestro apoyo. Yo me encargaré de que Freen entre en razón. Nita asintió, victoriosa. Se sirvió una copa de vino blanco con el gesto ceremonioso de quien cree haber sellado un acuerdo definitivo. Esa misma noche, Freen fue llamada a una cena familiar, aunque la tensión en el aire decía otra cosa. La mesa estaba servida con su comida favorita: curry suave, arroz jazmín, sopa de coco con camarones, pero cada detalle parecía falso, como si intentaran endulzar una verdad amarga. Freen lo percibió al instante. Nita fue la primera en romper el hielo. Esperó al segundo plato para deslizar sobre el mantel una carpeta con papel de alto gramaje y detalles dorados. ¿Qué es esto?, preguntó Freen, con el ceño fruncido, mientras abría la carpeta. Una muestra, respondió Nita con voz dulce, casi inocente. Son las invitaciones de nuestra boda. Elegí las flores que te gustan. Lirios blancos y jazmines. Están diseñadas por una artista tailandesa muy reconocida. Quiero que todo sea especial para ti. Freen bajó la mirada. Cerró la carpeta con lentitud. ¿Quién te dijo que quería casarme? Nita sonrió, ladeando la cabeza. Tus padres y yo hemos estado hablando. Están de acuerdo con la fecha. 2 meses, íntima, sin medios. Solo las personas que importan. Es lo mejor para todos. Para ti, para nosotros, para la empresa. Freen dirigió la mirada hacia sus padres, que evitaban encontrarse con sus ojos. ¿Están hablando en serio?, preguntó sin levantar la voz. Sí, dijo su padre, cortando un trozo de pescado con la precisión de un bisturí. Es momento de estabilizar tu vida. Esta unión no solo fortalecerá ambas compañías, también nos dará tranquilidad. No puedes vivir en la incertidumbre emocional. Nita es una buena opción. Razonable. Razonable. Freen dejó caer los cubiertos. Mi vida, mi felicidad, son una inversión razonable. Un apéndice del balance anual. Estás exagerando, intervino Samantha con calma. Nita te quiere, te cuida. Y lo ha demostrado. Hay cosas más importantes que una fantasía romántica. Freen respiró hondo. Se puso de pie, aún con la servilleta sobre el regazo. No soy un activo que puedan negociar. No quiero casarme. No a la fuerza. No con ella. Nita se levantó también, con los ojos encendidos de frustración. Y todo lo que hemos vivido, los años juntas, las veces que te he cubierto, protegido, apoyado. Vas a tirarlo todo por alguien que te abandonó, por una mujer que huyó y nunca dio la cara. No fue ella quien me abandonó, susurró Freen, pero sus palabras cortaron como cuchilla. Fui yo quien huyó. Fui yo la que eligió lo fácil, y lo he estado pagando todos estos años, con esta cárcel dorada. Silencio. Uno pesado, inmóvil. Nita abrió la boca,
pero la cerró al ver el rostro de Freen. Era otro, distinto, como si algo se hubiera quebrado definitivamente. Freen abandonó la mesa sin mirar atrás. Esa noche, conducía por la autopista elevada de Bangkok, sin rumbo. Las luces de la ciudad se reflejaban en sus pupilas, agrandadas por las lágrimas contenidas. Manejaba sin saber hacia dónde. Solo necesitaba alejarse, respirar sin sentir las paredes cerrarse. Las palabras de su padre resonaban una y otra vez en su cabeza. La emoción es secundaria. ¿Desde cuándo su vida había dejado de ser suya? Se detuvo en una estación de servicio, apagó el motor, apoyó la frente contra el volante, y entonces, entre todo el caos de pensamientos, entre la rabia y la impotencia, apareció una imagen clara, la sonrisa de Song, ese brillo travieso en su mirada, esa risa ligera que llenaba el aire, y después, el rostro de Becca, no como una figura del pasado, sino como una presencia constante que latía en su pecho, que no se había ido nunca, aunque ella la hubiese abandonado. El corazón le dio un vuelco, tenía miedo, sabía que buscarla significaba abrir heridas, desenterrar secretos, mirarse al espejo sin filtros, pero era peor seguir huyendo. Encendió el motor otra vez. Iba a encontrarla, aunque tuviera que enfrentarlo todo, aunque el precio fuera desafiarlo todo. Capítulo 20. Preguntas sin vuelta atrás. Freen se detuvo frente a la casa de los Armstrong con el corazón golpeándole el pecho, como si quisiera escapar de su cuerpo. Las manos le temblaban sobre el volante, y por un momento pensó en dar marcha atrás, pero entonces la vio, la maceta rota, la misma de hace años, al lado del viejo banco de madera, donde tantas veces se sentaron a leer, a discutir, a besarse a escondidas del mundo. Nadie la había reparado. Era como si alguien se negara a borrar aquel fragmento del pasado. Ese solo detalle, tan pequeño y brutal, la hizo quedarse. Apagó el motor, bajó del coche y caminó hasta la puerta como quien atraviesa un campo minado. Cada paso era un recuerdo activado. El verano en que ayudó a pintar esa verja, la Navidad en que le regaló a Becca un collar que escondió en el buzón, la vez que se besaron bajo la lluvia mientras las luces del porche parpadeaban. Tocó el timbre. El sonido fue más agudo de lo que recordaba, como si la casa también la rechazara. La puerta se abrió, y fue Song quien la recibió. La madre de Becca no había cambiado tanto. El cabello recogido en el mismo moño impecable, los labios finos, los ojos que podían helarte con una sola mirada. Pero esta vez, su voz no fue gélida, fue contenida. Freen. El nombre se deslizó en el aire como algo olvidado que de pronto resucita. Señora Song. Freen tragó saliva, sin atreverse a dar un paso más. ¿Está Becca? La mujer no respondió de inmediato. La miró de arriba abajo, como midiendo cuánto había cambiado, cuánto dolor llevaba encima. Luego asintió, casi imperceptiblemente. Está en su habitación. Pero te advierto algo, muchacha, agregó con dureza. No vengas a romper lo poco que le queda entero. Freen bajó la mirada. No vengo a hacer daño, vengo a asumirlo. La señora Armstrong no dijo más, simplemente se hizo a un lado. Freen subió las escaleras lentamente, como si cada peldaño la empujara de regreso a una versión antigua de sí misma. La adolescente nerviosa, la amante escondida, la cobarde que una vez huyó por miedo a perderlo todo. Cuando llegó frente a la puerta de Becca, dudó. Podía oír música baja del otro lado, un ritmo suave, como si alguien intentara no pensar demasiado. Tocó 2 veces. Becca abrió. Llevaba una camiseta ancha y el cabello suelto, húmedo, como si hubiera salido de la ducha. Al verla, su rostro pasó por varias estaciones: sorpresa, rabia, incredulidad y miedo. ¿Qué haces aquí? La pregunta era un golpe directo. Ni una palabra de bienvenida, ni una grieta de ternura, solo rabia. Necesito hablar contigo, ahora, después de todos estos años, después de desaparecer y hacer como si nada. ¿Qué crees que te debo, Freen? Nada, dijo ella, bajando la voz. No vengo a exigir, solo, no podía seguir sin hablar. Becca se cruzó de brazos. Pues ya hablaste. ¿Qué más? Vi a la niña, a Song. Silencio, un silencio seco, un cuchillo invisible entre las dos. Becca parpadeó, como si no hubiera esperado que lo dijera tan directamente. ¿Qué quieres decir con que la viste? En el parque, con tu hermana. Fue solo un instante, pero Freen tragó saliva. Fue como mirarme de niña. Lo supe, lo sentí aquí, se tocó el pecho. Y vine porque necesito saber. ¿Es mi hija? Becca retrocedió un paso. Su rostro, tan contenido hasta ese momento, comenzó a desmoronarse lentamente. ¿Qué derecho crees que tienes tú a venir a hacer esa pregunta? Ninguno. Pero si es mía no puedo fingir que no la vi.
No puedo hacer como si no la sintiera en la sangre. Te fuiste, Freen. Me dejaste sola, sin mirar atrás. Y ahora vienes aquí, con ojos llorosos. Como si todo se pudiera arreglar con un necesito saber. Freen se llevó una mano al rostro, conteniendo un temblor. Lo sé, no hay excusas. Me fui porque tuve miedo, porque mi familia amenazó con desheredarme, con arruinarte la vida si no rompía contigo. Pensé que alejándome te protegía, pero ahora entiendo que solo huí, que te dejé sola en el momento más importante. Becca respiró hondo, se apoyó contra el marco de la puerta, cerró los ojos, y entonces, con una voz rota, dejó caer la verdad. Sí, Song es tu hija. Freen sintió que el mundo se inclinaba, como si todo a su alrededor perdiera equilibrio. Se sostuvo de la pared. ¿Por qué no me lo dijiste? Porque no ibas a volver, susurró Becca. Porque pensé que si sabías de ella, tu familia intentaría quitarme la custodia. Porque tenía miedo de que no la quisieras. Y porque al final, no quería que me rompieras 2 veces. Las lágrimas corrían por el rostro de Freen. ¿Cómo puedes pensar eso? Es lo más hermoso que he visto en mi vida. Solo con verla, supe que todo lo que me faltaba estaba ahí, en ella, en ti. Y sin embargo, dijo Becca, con voz ahogada, no estuviste. No estuviste cuando tuvo fiebre por 3 noches seguidas. No estuviste cuando lloraba por no tener papá ni mamá que vivieran juntos. No estuviste cuando me preguntó si había algo malo en ella porque era diferente. Yo estuve, yo la crié, yo la abracé en cada noche de miedo. Freen cayó de rodillas, sin poder sostenerse. Becca no se movió. Lo sé, solo quiero conocerla, estar cerca, verla aunque sea de lejos. No le diré nada, solo, déjame estar. Becca guardó silencio. La rabia seguía allí, el dolor, pero también un temblor en su voz cuando respondió. Con una condición, la que sea, dijo Freen, levantando el rostro empapado en lágrimas. No le digas quién eres, aún no, déjame manejarlo a mi tiempo. No puedes llegar de golpe a desordenarle el mundo. Freen asintió, sin dudar. Gracias, no sabes cuánto significa esto. Becca la miró por largo rato. Luego, sin una palabra más, cerró la puerta, despacio, como si no quisiera que ese final sonara como un portazo. Del otro lado, ambas se quedaron en silencio, las manos temblando, los corazones latiendo a destiempo, los recuerdos despertando como fantasmas que ya no se pueden devolver al armario. Capítulo 21. La verdad dicha en voz alta. Becca no pudo dormir esa noche. Se giró una y otra vez en la cama, con la sábana entre los dedos, la almohada húmeda bajo la mejilla. Su cuerpo estaba agotado, pero su mente seguía despierta, recorriendo en espiral la imagen de Freen parada frente a la puerta, la voz rota, las lágrimas sinceras, esa súplica que parecía venir de otro tiempo. No había sido un reencuentro cualquiera, no era una conversación más, había sido una grieta profunda en la muralla que tanto le había costado construir. El pasado había entrado como una ráfaga, trayendo consigo no solo preguntas, sino la promesa de una respuesta, y esa promesa le dolía más que la ausencia. Freen seguía siendo su punto débil, su herida más profunda, y su amor más real. La noche avanzaba, y el silencio de la casa parecía amplificar cada recuerdo. El primer beso, el miedo a amar, la despedida sin palabras, el test de embarazo sobre el lavamanos, la decisión de guardar el secreto. Becca lo había hecho por Song, se decía, pero también lo había hecho por ella misma, por miedo, por orgullo, por no saber qué hacer con un amor que había sobrevivido al tiempo, pero no al abandono. Pasaron 3 días. Freen volvió, como habían acordado. Esta vez, no llegó sola. Llevaba un cuaderno con dibujos nuevos, una caja de lápices de colores, y una timidez que no era usual en ella. Caminaba como si la casa fuera un lugar sagrado, y en cierta forma, lo era. Song corrió a abrir la puerta. Sonreía como si Freen fuera parte de sus juegos desde siempre. Freen, viniste. ¿Cómo olvidaría a mi artista favorita? Se arrodilló para recibir el abrazo, apretándola con una ternura que no se fingía. Becca observó desde el umbral del comedor. No dijo nada, solo la miró. A ella, a su hija, a ese lazo silencioso que se tejía con hilos invisibles, pero firmes. Song se sentó en el suelo, desparramando lápices sobre la alfombra. Hablaba sin parar, enseñándole sus dibujos de animales fantásticos, explicándole que el dragón azul era ella misma porque a veces soñaba con volar, y que el sol tenía pestañas largas porque era una niña que siempre las cuidaba. Freen la escuchaba como si cada palabra fuera un tesoro. Becca sintió que algo le dolía,
y le aliviaba al mismo tiempo. Era como ver dos piezas del mismo rompecabezas encontrarse por primera vez. Esa noche, cuando Song ya dormía, Becca fue a la cocina. No sabía muy bien por qué, pero sintió la necesidad de hacer algo con las manos. Preparó té, 2 tazas, una más fuerte, como a Fren le gustaba. La encontró sentada en el sofá, con un dibujo de Song en las manos. Había una figura con cabello largo y otro más alto de cabello oscuro. Ambas figuras se daban la mano. Abajo, con caligrafía torpe, decía, yo y Fren en el parque. Becca le ofreció la taza. Fren la tomó con un suspiro. Gracias. Tenemos que hablar, dijo Becca, sentándose frente a ella. Lo sé. Becca apretó el borde de la taza. La porcelana caliente le ayudaba a no temblar. No fue fácil criarla sola, comenzó, sin rodeos. A veces, sentía que me rompía por dentro, que me vaciaba un poco más cada día. En otras, verla dormir me hacía pensar que tal vez había hecho lo correcto al ocultártelo, que el silencio la protegía. Fren bajó la cabeza. Nunca quise que pasaras por eso sola, pero lo hice, replicó Becca, sin dureza, pero con verdad. Me tocó así. Acepté que la soledad también era una forma de amor. No quería llenarla de ausencias, solo de amor, el mío. Y se lo diste, dijo Fren, apenas en un susurro. Se nota, en todo. Se miraron. Había años de distancia entre sus ojos, pero también un puente tendido en silencio. Te odié, confesó Becca, con un nudo en la garganta. Hubo días en que te odié con toda mi alma, por haberte ido, por no pelear por nosotras. Pero lo más difícil fue que nunca dejé de amarte. Eso fue lo que más me dolió. Fren levantó la vista. Las lágrimas le llenaban los ojos, pero no caían aún. Yo también te amé todos estos años. A ti y sin saberlo, también a ella. ¿Por qué volviste? Fren respiró hondo. Cerró los ojos, porque no podía más con el vacío. Porque vi a Song y supe que tenía una hija. Supe que tú seguías siendo mi casa, aunque yo me hubiera marchado, y no quiero seguir huyendo. Quiero ser parte de su vida, no para quitarte nada, solo para estar, para amarla también, porque ya la amo, Becca, la amo de verdad. Becca sintió que el muro dentro de ella se movía, no se derrumbaba del todo, pero crujía, y ese sonido era esperanza. Está bien, dijo al fin, con voz bajita, pero iremos con calma, y cuando llegue el momento, tú le dirás la verdad, no antes. Lo haré, prometió Fren, sin dudar. Cuando tú lo digas, a tu tiempo, a su tiempo. Silencio otra vez, un silencio distinto, no incómodo, no doloroso, un silencio lleno de cosas que aún no sabían cómo decir. Becca la miró durante largos segundos, vio las ojeras bajo sus ojos, el temblor en sus manos, la tristeza pero también la fe, las ganas sinceras, el amor sin defensas. ¿Te quedarás a cenar?, preguntó al fin, rompiendo ese hilo frágil que la separaba. Fren sonrió, no como antes, no con ironía ni ligereza. Sonrió con el alma rota y las ganas de empezar. Si tú me dejas, me quedo toda la vida. Becca no respondió. No podía. La emoción le apretaba la garganta. Solo bajó la mirada. Tomó un sorbo de té ya frío. La herida aún estaba abierta, pero por primera vez, ambas deseaban curarla juntas, y en ese intento, algo sagrado empezaba a nacer. Capítulo 22. Entre ellas, el silencio habla. Las visitas de Fren comenzaron siendo ocasionales, tímidas, casi con miedo de invadir, pero con el tiempo, se volvieron parte de la rutina. Primero una vez por semana, luego 2, después casi todos los días. A veces llegaba con libros ilustrados, otras con juegos de mesa o recetas para hacer galletas, y muchas veces llegaba sin nada, salvo su sonrisa abierta y los brazos extendidos para recibir el abrazo entusiasta de Song. La niña la adoraba. Fren, ¿vienes mañana también?, le preguntaba con los ojos brillantes cada vez que ella se ponía el abrigo. Si tú quieres, claro que sí, respondía Fren, acariciándole el cabello con ternura. ¿Qué dibujamos mañana? ¿Otra sirena dragón? No, ahora quiero hacer una sirena astronauta. ¿Y tú también dibujas? Sí. Entonces, me llevo mi cuaderno, decía, como si se tratara de un pacto secreto. Becca, desde la puerta del pasillo, las observaba sin decir nada. Sonreía con la boca. Sí, pero dentro de ella todo era un torbellino, ternura, nostalgia, temor, y una tristeza profunda que no era rencor, sino memoria, porque en el fondo sabía que aquella conexión no era un accidente, era algo más profundo, más visceral, algo que no se explicaba con lógica, pero que estaba ahí, instintivo, innegable, madre e hija, aunque una de ellas aún no lo supiera, y eso dolía, más de lo que esperaba. Una tarde,
Después de que Song se durmiera con las manos manchadas de témpera y el delantal lleno de brillantina, Becca y Fren quedaron en la cocina, lavando los platos bajo la luz cálida. Afuera comenzaba a llover, y el repiqueteo suave en las ventanas hacía que el silencio entre ellas no fuera incómodo, sino íntimo. «No sé cómo lo hiciste sola», dijo Fren de pronto, con voz quebrada, como si confesara algo que le pesaba. Becca no respondió enseguida. Sus manos seguían bajo el agua caliente, frotando una taza con lentitud, como si la acción le ayudara a pensar. Con miedo dijo al fin: «Y amor, a partes iguales». Fren tragó saliva, bajó la mirada, sintiéndose más pequeña de lo que recordaba haber sido nunca. «Te prometo que no voy a desaparecer esta vez». Becca giró el rostro hacia ella. Sus ojos no eran duros, pero sí cautelosos. «Ojalá pudiera creerte». Fren no dijo nada. El silencio volvió, esta vez más pesado, como si ambas supieran que las palabras no eran suficientes, que los gestos, las acciones, el tiempo, serían los únicos que realmente podrían reparar lo que había quedado roto. Las noches comenzaron a pesar. Para Fren, era una tortura suave y constante estar tan cerca de Becca sin poder tocarla, sin besarle la curva del cuello cuando cocinaba, sin acariciar su espalda al pasar. Veía cómo la luz de la cocina le dibujaba el rostro cuando preparaba té, cómo sus dedos se deslizaban por el cabello de Song con una delicadeza que le rompía el alma, y la nostalgia se le quedaba atascada en la garganta. Para Becca, el problema era diferente, pero igual de hondo, porque cada vez que Fren la miraba así, con esa mezcla de ternura, deseo contenido y arrepentimiento verdadero, algo dentro de ella respondía. El corazón latía antes que la razón, pero luego venía el miedo a volver a amar con los ojos cerrados, el miedo a abrirse y romperse de nuevo, y entonces retrocedía. Se refugiaba en los detalles, en la taza que debía lavar, en la manta que debía doblar, en la rutina que construyó para no hundirse. Pero Fren seguía allí, insistente, silenciosa, dulce, presente. Un sábado por la tarde, después de una maratón de películas de princesas espaciales y castillos invertidos, Song se quedó dormida sobre el sillón, con la cabeza apoyada en el regazo de Fren. Tenía los labios entreabiertos y la respiración profunda, como solo duermen los niños que se saben amados. Becca apareció desde la cocina con una manta en las manos. Se acercó en silencio y la arropó con cuidado. Al verla así, tan pequeña, tan confiada, tan segura entre los brazos de alguien a quien aún no llamaba madre, algo se quebró por dentro. No solo en ella, también en Fren. «Nunca imaginé verla así contigo», susurró Becca, con la voz temblando. Fren la miró. Tenía los ojos húmedos. «Y yo nunca imaginé amar tanto a alguien a quien no sabía que amaba», dijo, como si aún le costara aceptar la enormidad de ese sentimiento. Becca cerró los ojos por un instante. El silencio entre ellas era cada vez más intenso, más elocuente. Estaba lleno de cosas que no sabían cómo decirse aún, pero que sus cuerpos reconocían. Un roce de manos en la mesa, una mirada que duraba un poco más de lo prudente, una pausa en medio de una frase, como si las palabras se quedaran atrapadas en la garganta. No se decían «te amo», pero lo gritaban en cada gesto. Esa noche, cuando Fren se despidió en la puerta, Becca la acompañó hasta afuera. El cielo estaba despejado. La lluvia se había ido, dejando en el aire un olor fresco, como de tierra viva. La casa detrás de ellas dormía. Song también. No hablaron, solo se miraron, durante largos segundos. «¿Qué pasa?», preguntó Fren, en voz baja, como si temiera romper algo con un sonido más fuerte. Becca negó con la cabeza, dio un paso atrás. Sus manos se cerraron en los bolsillos de su chaqueta. «Nada, solo gracias por estar aquí». Fren se acercó un poco. Su voz era apenas un soplo. «¿Puedo abrazarte?». Becca dudó. Por un segundo, pareció que iba a decir que no, pero entonces, algo en sus ojos cambió, algo que cedió. Muy despacio, asintió. Fren la rodeó con los brazos con cuidado, como si aún fuera frágil. No buscó más, no la apretó, solo la sostuvo, y Becca apoyó la cabeza en su hombro, cerrando los ojos por unos segundos, solo unos pocos, pero fueron suficientes. Suficientes para recordar lo que era respirar en el pecho de la otra, suficientes para saber que, aunque el miedo aún estaba allí, el amor no se había ido, solo había estado esperando el momento justo para volver a ser pronunciado. Capítulo 23. El precio de la verdad. Fren se quedó mirando el anillo encima del velador. Brillaba como si nada pudiera opacarlo, como si aún tuviera valor, pero en su corazón, ese brillo no significaba nada.
Solo un peso, solo una mentira. La habitación del departamento de Nita estaba en penumbra, silenciosa como una pausa forzada. Las luces de la ciudad parpadeaban a través del ventanal, reflejándose en la superficie del tocador. Ella, sentada en la orilla de la cama, miraba su reflejo en el espejo sin reconocerse del todo. La chaqueta del día colgada en la silla, los tacones en el suelo, la agenda abierta sobre la mesa de noche. Todo igual que siempre, todo diferente por dentro. Nita entró con una copa de vino en la mano. La observó unos segundos desde la puerta. «¿Qué pasa contigo, Freen?», preguntó sin rodeos, su voz cargada de sospecha. «Ya no eres la misma». Freen tragó saliva, sintió la garganta reseca, el estómago revuelto. «Tenemos que hablar». Nita apoyó la copa en una repisa con lentitud. «¿Sobre qué?». «Sobre esto, sobre nosotras». Nita ladeó el rostro, su expresión endureciéndose como una defensa automática. «No me gusta cómo suena eso, Nita». Freen cerró los ojos por un segundo antes de hablar. «No estoy enamorada de ti». Nita se tensó, dio un paso atrás, como si hubiera recibido un golpe físico. «¿Cómo?». «Nunca lo estuve», continuó Freen, con voz firme pero contenida. «Lo intenté, de verdad, quise convencerme, quise quererte como tú mereces, pero no es justo seguir fingiendo algo que no siento. No para ti, no para mí». Hubo un silencio denso. Luego Nita soltó una carcajada breve, hueca. «Es por ella». Freen no respondió. El silencio confirmó todo. Nita rió de nuevo, pero esta vez con rabia contenida. «Claro que es por ella, siempre fue ella». Freen bajó la mirada. «Lo siento, lo sientes». Nita avanzó con pasos firmes, furiosa. «Dejé todo por ti, Freen, todo. Me enfrenté a mi padre cuando dijo que esto era una locura. Invertimos millones en este compromiso. Nuestros nombres están ligados en contratos, negocios, eventos. Nuestras familias esperan el anuncio de la boda en cuestión de semanas. No puedo casarme contigo solo para satisfacer a nuestros padres». Nita la observó con incredulidad. Luego su tono se volvió más venenoso, más cruel. «¿Y qué vas a hacer ahora, Arruinar el trato entre nuestras familias, hundirte tú sola, volver corriendo con la madre soltera y su hija bastarda como si eso fuera suficiente para armar una vida real». Freen apretó los dientes, herida pero determinada. «No hables así de ella, ni de la niña. No tienes derecho. Y tú sí tienes derecho a humillarme así», explotó Nita. «A plantarte como si esto fuera una película romántica, y tú fueras la heroína trágica que lucha por el amor verdadero». Freen se acercó un poco. Su voz, baja, fue más firme que cualquier grito. «Si defender lo que siento me convierte en villana ante tus ojos, que así sea. Pero ya no puedo seguir callando, no puedo seguir mintiendo». Nita la miró fijamente. Después, con un gesto brusco, se quitó el anillo de compromiso y lo arrojó sobre la cama. «No vuelvas a buscarme», dijo con voz quebrada, «ni a mirar atrás», y salió de la habitación, dando un portazo que hizo vibrar las paredes. Días después, los padres de Freen la citaron en la oficina principal de Chankima Group. La tensión era un nudo en el aire, denso, cargado de expectativas rotas. El despacho estaba impecable, como siempre. Los sillones de cuero negro, las estanterías alineadas con premios, libros, fotografías corporativas. Todo hablaba de orden, de control, de tradición. Su padre ni siquiera la saludó. «¿Qué has hecho?», espetó de inmediato. «Acabas de tirar a la basura una alianza estratégica de décadas». Freen no se inmutó, su espalda erguida, su mirada directa. «No me casaré con alguien que no amo», dijo con calma. «Esto no es una telenovela», gritó su padre, levantándose. «Eres la presidenta de esta empresa. Tu vida personal no puede poner en riesgo nuestros negocios». «Ya no voy a vivir bajo esas reglas», respondió Freen con más firmeza. «No más pactos vacíos, no más decisiones tomadas en mi nombre, no más renuncias disfrazadas de responsabilidad». Su madre, sentada al otro lado de la mesa, la observó con una expresión más compleja: dolor, desilusión, o quizá, en el fondo, comprensión. «¿Y si te apartamos de la presidencia?», preguntó su padre, más amenazante que inquisitivo. «Aceptaré cualquier consecuencia», dijo Freen, «pero no renunciaré a mi verdad». El silencio que siguió fue más violento que cualquier palabra. Su padre se dejó caer de nuevo en el sillón, indignado. Su madre giró la mirada hacia la ventana, como si buscara otra salida. Freen se levantó. «Gracias por escucharme. Haré todo lo posible por proteger a la empresa, pero no lo haré a costa de mí misma». Y se fue, sin dramatismos, sin llanto, con dignidad. Esa noche, sola en su cuarto, Freen se desnudó lentamente, como si dejara caer, no solo la ropa, sino también años de máscaras,
Entró a la ducha y dejó que el agua la cubriera entera, caliente, pesada, real. Se miró en el espejo con el cabello empapado, las ojeras marcadas. El anillo ya no marcaba su futuro. La presión de años comenzaba a desvanecerse, lentamente, no sin dolor, pero con un alivio que le llenaba el pecho como un primer aliento después de estar sumergida demasiado tiempo. Había perdido mucho, sí. Había decepcionado a gente que la quería ver en otro camino. Había abierto heridas, pero también había recuperado algo invaluable. Su libertad para sentir, para elegir, para amar, y sabía exactamente a quién quería dedicar esa libertad, aunque no supiera aún si ella la seguiría esperando. Pero esa noche, después de mucho tiempo, Fren cerró los ojos con paz, porque a pesar de todo, había elegido vivir su verdad. Capítulo 24. La nieta oculta. El ambiente en la casa de los Chankima estaba más tenso que nunca. Desde el escándalo del rompimiento con Nita, las llamadas de la prensa económica se habían vuelto constantes, los rumores sobre la inestabilidad del conglomerado se filtraban en portales financieros, y los accionistas minoritarios comenzaban a hacer preguntas que no estaban listos para responder. El señor Chankima había pasado la mañana encerrado en su despacho de madera noble, con la voz endurecida al teléfono, intentando contener las consecuencias. Instrucciones precisas, amenazas veladas, promesas firmadas con la autoridad que emanaba de décadas de liderazgo. Nada de eso le devolvía el control total que sentía resquebrajarse. La señora Samantha, en cambio, se había refugiado en el jardín posterior. Sus movimientos eran lentos, casi ceremoniales, mientras podaba rosas que no necesitaban podarse. En la tierra húmeda encontraba un silencio necesario. La fragancia de los pétalos rojos era su escudo contra las grietas que se abrían dentro de la casa. Fren llegó antes del almuerzo, vestida con sobriedad, el cabello recogido con firmeza. Caminó por el pasillo de mármol con la certeza de quien ya no tiene nada que esconder. Su respiración era profunda. Cada paso se sentía como una confesión a punto de caer. «Necesito hablar con ustedes», dijo al entrar al salón, sin rodeos, la voz clara como una campana a punto de quebrarse. Samantha la miró de reojo, con cierta inquietud que no quiso admitir. Su padre ni siquiera bajó del todo el teléfono, solo frunció el ceño. «Más noticias que puedan arruinar nuestra imagen», bufó con desdén, sin ocultar su impaciencia. Fren no respondió al ataque. En lugar de eso, se quedó de pie frente a ellos, recta, desafiando el peso de las expectativas que la habían moldeado durante toda una vida. «Sí, pero esta vez, no es un escándalo de negocios», dijo con serenidad. «Esta vez, es algo que deberían haber sabido hace años». Samantha dejó las tijeras de podar en la mesa cercana, como si el simple sonido del metal al posarse sobre la madera pudiera ayudarla a mantenerse firme. «¿Qué pasa, Fren?» El aire se volvió más denso. Una ráfaga de viento agitó las cortinas del ventanal. Fren tragó saliva, apenas un segundo. Luego dijo, sin más máscaras, «Tengo una hija». El silencio fue absoluto, tan absoluto que pudo escucharse el eco de su propia voz rebotando en las paredes, como si la casa misma dudara de lo que acababa de escucharse. «¿Qué dijiste?», preguntó su madre, en un susurro que no ocultaba el temblor. «Tengo una hija. Su nombre es Song. Tiene 7 años. Es hija mía y de Rebeca». La revelación cayó como un trueno seco. El señor Chankima se puso de pie de un salto, como un resorte oxidado por la ira. «¿Cómo te atreves a ocultarnos algo así?», bramó. «Una hija. Y recién ahora nos lo dices». Fren no se movió. Se limitó a mirarlo directo a los ojos, sin perder la compostura. «No lo sabía cuando me fui. Me enteré al volver. Becca la crió sola. Yo apenas estoy comenzando a conocerla. Apenas estoy aprendiendo a ser madre». Samantha se acercó, sus pasos lentos, como si cruzara un campo minado. Su rostro no era de furia, sino de asombro contenido. «¿Estás segura?» «Sí, es mi hija. Lo supe desde que la vi, lo siento en la sangre». El señor Chankima comenzó a pasearse por el salón como un toro atrapado en una jaula de cristal. «Esto es una desgracia», rugió. «Primero arruinas la fusión con Mail. Ahora traes a una niña ilegítima que llevará nuestro apellido». «No la traje como una excusa, ni como una carga. La traje porque merece ser reconocida, porque es mía». Fren hizo una pausa. «Porque es nuestra familia». Samantha bajó la mirada, y cuando volvió a alzarla, había una humedad inesperada en sus ojos. «¿Cómo es ella?», preguntó con voz queda. «Brillante, sensible, le encanta la astronomía, tiene la sonrisa de Becca, pero los ojos son míos», dijo Fren, apenas sonriendo,
con un orgullo que se le escapó sin permiso. A veces me mira como si pudiera ver dentro de mí. La mujer que toda su vida había sido distante, impenetrable como mármol tallado, suspiró. Luego murmuró, quiero conocerla. Fren la miró como si no creyera lo que acababa de oír. De verdad, es tu hija, y si tú la amas, yo también puedo aprender a hacerlo. Las palabras eran sencillas, pero en la boca de Samantha eran una revolución. Fren sintió como algo se deshacía dentro de ella, un nudo que llevaba años apretado en la garganta. Gracias, mamá. El señor Chankima golpeó la mesa con la palma abierta. Esto es una locura. Ese apellido vale más que cualquier capricho emocional. No entienden lo que estamos arriesgando. Ese apellido no vale nada si no hay amor detrás, dijo Fren, con voz firme, cruzando los brazos. La frase quedó suspendida en el aire. Samantha giró lentamente hacia él. Lo miró por primera vez en mucho tiempo con algo que no era admiración, ni miedo. Era juicio, desencanto. Tal vez es hora de redefinir lo que ese apellido significa, dijo ella. El hombre bufó, tomó su abrigo del perchero y salió sin mirar atrás. Cuando se hizo el silencio, Fren se acercó a su madre. No esperaba que me apoyaras. Tampoco lo esperaba yo, respondió Samantha, secamente, pero con una expresión distinta en el rostro. Algo que Fren no había visto en años, ternura genuina. Pero he cometido demasiados errores como madre. No quiero cometerlos como abuela. Fren bajó la mirada, emocionada. Apretó los labios, conteniéndose. Puedo traerla el fin de semana. Si quieres, tráela. Pero no por mí, por ella. Porque merece saber que también pertenece aquí. Fren asintió, y por primera vez en años, se sintió vista. No como heredera, no como accionista, no como prometida fallida, sino como hija, como madre, como mujer. Y esa era, sin duda, la verdad más difícil, pero también la más valiosa. Capítulo 25. La verdad en sus ojos. La luz de la tarde se colaba tibia por las cortinas del living. Song estaba sentada en la alfombra, rodeada de sus muñecas, y una casita de cartón que había construido con Becca la semana anterior. Simulaba una pequeña escuela. Las muñecas eran alumnas. Ella era la directora. No, señorita Kelly, no puede ponerse la corona durante los deberes. Regañaba a una de las muñecas con tono severo, mientras reía por dentro. Becca, en cambio, no reía. Estaba sentada en el sofá, con una taza de té entre las manos, que hacía rato se había enfriado. Se la llevaba a los labios por inercia, sin tomarla. Sus ojos no se despegaban de la puerta. Su cuerpo entero parecía en estado de espera. Cuando Fren apareció, Becca se enderezó en el sofá, como si algo en su interior hubiese hecho clic. Fren cerró la puerta con suavidad, y se detuvo unos segundos antes de avanzar. Vestía sencillo, sin maquillaje, sin escudos, solo ella, y aunque su rostro era sereno, sus ojos delataban el vértigo que sentía. Song fue la primera en verla. Fren, ¿hoy vamos a jugar a las adivinanzas?, preguntó con una sonrisa radiante, corriendo hacia ella. Fren se agachó a su altura y la abrazó con fuerza. El perfume del pelo de Song la golpeó como un recuerdo que no sabía que le pertenecía. Le acarició el cabello con una ternura que dolía. Hoy vamos a hablar de algo muy importante, mi pequeña, algo que nunca te hemos contado, pero que deberías saber. La niña la miró con una mezcla de sorpresa y cautela, como si su instinto supiera que se avecinaba algo diferente. Estoy en problemas. Becca dejó la taza sobre la mesa con un leve temblor y se acercó, sentándose junto a ellas. No, mi amor, para nada, dijo, tomando la mano de Song entre las suyas. Pero sí es algo muy grande, y muy hermoso también. Song se quedó quieta. Su manito no temblaba, pero su expresión se volvió seria. Soltó la muñeca que tenía en el regazo y se sentó derechita, como si de pronto fuera más grande de lo que era. Fren respiró hondo. Buscó las palabras en su pecho. Sabes cuánto te quiero, ¿verdad? Sí, respondió la niña sin dudar. ¿Sabes por qué te quiero tanto? Song negó con la cabeza, frunciendo un poco el ceño. Porque eres mi hija. El silencio que siguió fue espeso, largo, como si el aire se hubiera suspendido. Song abrió los ojos, primero sorprendida, luego confundida. Miró a Becca, buscando confirmación. Tu hija, pero mi mamá eres tú, señaló a Becca. Y lo seguiré siendo, dijo Becca, acariciándole la mejilla. Siempre, pero no te traje sola al mundo. Fren también es tu mamá, de otra forma, una forma que nunca te contamos, pero que es verdadera. Song giró el rostro hacia Fren, como dos mamás. Sí, asintió Fren, con los ojos húmedos.
Dos mamás que te aman muchísimo, solo que yo no estuve contigo desde el principio. Me fui sin saber que tú estabas en camino, y cuando volví, me enteré de que existías. Desde entonces, cada día intento acercarme a ti, aprenderte, amarte como mereces, pero quiero que tú me dejes ser parte de tu vida, que tú decidas si puedo estar. La niña bajó la cabeza, sus cejas levemente fruncidas, como si estuviera haciendo un esfuerzo enorme por ordenar todo dentro de su mente. Fren se mordió el labio. Becca también se tensó, sujetando la pierna de su hija con cariño, conteniéndola sin presionarla. Pasaron varios segundos, hasta que Song habló con voz pequeña. Entonces yo, estuve en tu panza también. Fren sonrió con dulzura. No, esa parte la vivió tu otra mamá, pero estuve en su corazón, y aunque no supe que venías, siempre hubo algo dentro de mí que sentía que faltaba algo. Ahora sé que eras tú. Song volvió a levantar la mirada. Sus ojitos, grandes y llenos de preguntas, se fijaron en Fren. ¿Me vas a seguir queriendo incluso si a veces me enojo o lloro? Claro que sí, aún más. Yo estoy aprendiendo a ser mamá contigo. Hubo un silencio nuevo, distinto, más cálido, y entonces Song se lanzó hacia ella. La abrazó con los bracitos firmes alrededor del cuello. Te extrañé sin saber que te extrañaba. Fren cerró los ojos. La abrazó como si contuviera algo sagrado. Becca la rodeó a ambas, y por primera vez en mucho tiempo, se permitió llorar. La noche cayó sin apuro. Song dormía en su habitación, aferrada a una de sus muñecas. En la cocina, Fren y Becca compartían una copa de vino bajo la luz tenue, en silencio, como si cada palabra debiera ser medida. Gracias, susurró Fren, rompiendo finalmente el silencio, por dejarme estar, por no cerrarme la puerta. Becca la miró, cansada pero serena. Había algo en su rostro que era más viejo que el tiempo, una mezcla de ternura y cautela, de heridas pasadas y amor aún vivo. No lo hago por ti, lo hago por ella. Fren asintió, pero luego habló con una voz más suave, más íntima. ¿Y si lo hicieras también por ti? Becca no respondió, solo bajó la mirada y dio un pequeño sorbo al vino. Los dedos le temblaban apenas. Fren se acercó, sin tocarla aún. Yo sé que te fallé, Becca, que te dejé sola en el momento más duro, y sé que no puedo borrar eso, pero si pudiera volver atrás, habría elegido quedarme, habría elegido amarte sin miedo, porque nunca dejé de hacerlo. Te fuiste y estuviste con otra mujer, susurró Becca, como si yo no hubiera significado nada. No la amé, era una obligación, un teatro familiar y empresarial, pero ya no existe. No estoy comprometida con nadie más que conmigo misma, y con lo que siento por ti. Becca tragó saliva. En su interior, una parte quería gritar, otra quería correr, otra solo quería quedarse. No es tan fácil. No te estoy pidiendo que lo sea, solo que me dejes intentarlo. Fren se acercó un poco más. Dame una oportunidad, una, no por Song, por nosotras. La tensión flotó como una cuerda invisible entre las dos, y entonces, sin pedir permiso, Fren la besó, lento, tímido al principio, luego, dulce, como si el pasado y el presente se tocaran. Becca respondió. Por un segundo eterno, se permitió creer, se permitió querer, pero luego se apartó, con la respiración agitada, con el corazón golpeándole el pecho. No te prometo nada, susurró. Todavía tengo miedo. Fren rozó su mejilla con la yema de los dedos. Está bien, yo me encargaré de espantarlo, poco a poco, día a día, y aunque no dijeron más, algo invisible, quizás el amor, quizás la memoria, se quedó flotando entre ellas, prometiendo una historia que, aunque rota, aún podía escribirse de nuevo. Capítulo 26. El temblor bajo la piel. Era una tarde lluviosa en Bangkok. Becca había llevado a Song a clases de arte, mientras Fren conducía de regreso a la ciudad tras una reunión tensa con sus padres. Había aceptado las consecuencias económicas de romper su compromiso con Nita, pero no imaginaba que esa decisión marcaría también su destino inmediato. El teléfono vibró sobre el asiento del copiloto. Era un mensaje de Becca. Song preguntó por ti. ¿Pasarás hoy a cenar? Fren sonrió. Tomó el móvil en un semáforo para contestar. No vio venir el coche que se saltó la luz roja. El estruendo fue seco, violento. El mundo giró. Cristales estallaron. Después, todo se volvió negro. Irene recibió la llamada primero. Llamó a Becca de inmediato, con la voz alterada. Becca, Fren tuvo un accidente. Está en el hospital central. Becca sintió que el corazón se le detenía. Soltó todo, incluso el bolso, y salió corriendo del taller de arte con Song. ¿Qué pasó, mami?, preguntó la niña. Nada, mi amor. Vamos a ver a Fren. Está en el hospital. Cuando llegó, la sala de espera estaba llena.
Nam estaba allí, con el rostro pálido. Apenas vio a Becca, se acercó. No fue grave. Tiene cortes y un fuerte golpe en la cabeza, pero está fuera de peligro. Está dormida por los calmantes. Becca respiró, temblorosa. Sintió que las piernas no la sostenían y se dejó caer en una silla. Song se le subió al regazo, preocupada. Fren se va a poner bien. Becca la abrazó. Sí, amor, se va a poner bien. Nam les llevó una manta y las dejó solas. Pasaron las horas. Becca no se movió del lado de la cama. Cuando Fren abrió los ojos, lo primero que vio fue su rostro. Sus ojos estaban rojos, llenos de angustia. Becca, estoy aquí, susurró ella, acariciándole la frente. Fren hizo un intento por sonreír. No me esperaba verte tan rápido. Idiota, me asustaste. ¿Lloraste por mí? No seas ridícula. Pero Fren le tomó la mano. Te sentí aquí, como si el miedo me trajera de vuelta, como si no pudiera irme sin verte otra vez. Becca bajó la mirada. Las lágrimas cayeron sin que pudiera detenerlas. No digas cosas así, no bromees con eso. No tienes idea de lo que sentí cuando me llamaron. Entonces, ¿me sigues queriendo? Becca no respondió con palabras. Solo se inclinó, con lentitud, y apoyó su frente en la de Fren. Fue su forma de decirle, sí. En el pasillo, los padres de Becca esperaban. Cuando finalmente entraron a ver a Fren, lo hicieron tomados de la mano. Song se adelantó, corriendo hacia la cama. Te dije que no jugaras con el celular cuando conduces, la regañó, abrazándola con fuerza. Fren sonrió, con lágrimas en los ojos. Lo prometo, nunca más. El padre de Becca se acercó y le dio una palmada en el hombro. Nos diste un buen susto, hija. Si vas a quedarte cerca de mi niña y de mi nieta, más vale que empieces a acostumbrarte a ese título. Fren soltó una risa rota, emocionada. La familia que había soñado empezaba a parecer posible. Capítulo 27. La llama que nunca se apagó. Fren salió del hospital una semana después, con los puntos retirados y una venda discreta en la frente. El sol de la tarde caía suave sobre sus mejillas mientras bajaba los peldaños con lentitud, como si cada paso marcara el fin de un ciclo silencioso. En la entrada la esperaban Becca y Song. Song corrió hacia ella, saltando con una energía que parecía contradecir lo vivido. Le entregó una tarjeta hecha a mano, llena de corazones mal dibujados y palabras torcidas. No te accidentes nunca más. Fren soltó una risa emocionada, ronca, mientras se agachaba con cierta torpeza para abrazarla. La sostuvo largo, fuerte, como si ese abrazo tuviera que compensar todos los años perdidos. Becca las observaba desde el auto, de pie, con las manos cruzadas sobre el pecho, sonriendo, pero sus ojos hablaban otro idioma. Un idioma lleno de silencios, de memorias que dolían, de promesas rotas y otras nuevas que aún no se atrevían a pronunciarse. No dijeron mucho en el camino de vuelta. El silencio entre ellas estaba cargado, pero no incómodo. Era más bien una tregua, un puente. Esa noche, Becca la invitó a cenar en su casa. No fue algo planeado, no fue siquiera una decisión, fue simplemente inevitable. La casa olía a jazmín, una fragancia ligera, etérea, que Fren recordaba de otras épocas, como si el tiempo no hubiera pasado del todo. Becca había encendido velas en la mesa, quizá por costumbre, quizá porque los nervios se disfrazan de gestos cotidianos. Song dormía profundamente en su habitación, agotada por un día lleno de emociones nuevas. Fren entró despacio al comedor y se detuvo. Observó los pequeños detalles con ojos nuevos. La vajilla perfectamente dispuesta, los cojines del sofá colocados simétricamente, la música instrumental flotando apenas sobre el ambiente, y Becca, de pie en la cocina, sirviendo 2 copas de vino con manos que temblaban apenas. ¿Estás nerviosa?, preguntó Fren, con una sonrisa que buscaba suavizar el momento. Becca levantó la vista, y en su mirada había una mezcla de ternura y vértigo, de deseo contenido y miedo viejo. Un poco. ¿Por qué? Porque te sigo queriendo, dijo ella, casi en un susurro. Las palabras quedaron suspendidas en el aire, como una nota que no termina de apagarse. Fren no dijo nada, no lo necesitaba. Caminó hacia ella con lentitud, la tomó del rostro entre sus manos y la besó. Pero esta vez, no fue un beso suave, no fue una caricia contenida ni un tanteo tímido, fue un beso profundo, hondo, como si en él se condensaran todos los años de ausencia, todos los inviernos sin piel, todas las cartas que jamás se escribieron. La copa cayó al suelo sin romperse. Las manos de Becca, por fin libres de control, la empujaron contra la pared con suavidad urgente. Fren la sostuvo por la cintura,
con esa mezcla de fuerza y reverencia que se reserva a lo sagrado, porque eso era ella, en ese instante, sagrada. Los labios se buscaron una y otra vez, las respiraciones se entrecortaron, las manos, torpes al principio, se volvieron certeras, la camisa de Fren se desabotonó entre risas temblorosas, como si redescubrirse fuera también un juego. La piel bajo los dedos de Becca era la misma, pero distinta, más mujer, más real, más marcada por los años, y por el amor que no se había extinguido. Fren la desvistió con lentitud, como si leerla de nuevo fuera un acto de fe, y Becca temblaba, no de frío, sino de reconocimiento. Llegaron al dormitorio entre caricias detenidas en el umbral. La habitación estaba en penumbra, iluminada apenas por las velas que Becca había dejado encendidas en el pasillo. Las sábanas blancas esperaban como testigo silencioso. Becca se recostó sobre ellas. Fren se detuvo un instante a contemplarla, como si quisiera aprenderse cada línea de su cuerpo, cada lunar, cada curva que el tiempo no había borrado, sino embellecido. «Nunca dejé de amarte», dijo Fren, con voz quebrada. Becca le acarició el rostro, como si también ella necesitara comprobar que era real. «Hazme el amor», como si no existiera el mañana. Fren la besó, lento, profundo. Las manos se buscaron con delicadeza, como si temieran romper algo frágil, pero el deseo crecía. No era hambre, era anhelo, era regreso, era hogar. Los cuerpos se encontraron como dos ríos que han buscado confluir durante años. Cada caricia era un puente, cada gemido, una rendición. Las respiraciones se sincronizaron, los pechos, los muslos, las bocas, todo se fundía con esa precisión íntima que solo tienen los amores verdaderos. Y en medio del calor y del susurro, del temblor y del roce, se miraron a los ojos, como si el alma pudiera habitar la mirada. Y ahí, sin necesidad de más palabras, supieron que ya no había marcha atrás. Esa noche no hubo miedo, no hubo dudas, solo amor. Amor antiguo, renovado, visceral. Amor en cada estremecimiento, en cada caricia que pedía perdón sin decirlo, en cada temblor que decía me quedo sin hablar. El amanecer llegó sin que lo notaran. El sol se colaba por la ventana, dorando los cuerpos entrelazados. La luz acariciaba las cicatrices y las curvas, como si también quisiera formar parte de ese pacto. Fren la abrazó por la espalda, acariciándole el vientre desnudo. Le besó la nuca con devoción. Becca suspiró, medio dormida, entrelazando sus dedos con los de ella. «Quiero envejecer contigo», dijo Fren con voz ronca, aún cargada de noche. Becca tardó unos segundos en responder, pero cuando lo hizo, su voz fue clara, decidida. «Yo también». El pasado seguía ahí, pero dolía menos. El futuro, por fin, comenzaba a nacer, y esa llama que nunca se apagó, volvía a arder, más fuerte, más tierna, más viva que nunca. Epílogo. Donde empieza la eternidad. 5 años después, la casa que Fren y Becca construyeron no era grande ni lujosa. Estaba en las afueras, donde las calles eran tranquilas, los árboles altos y las estaciones aún sabían cambiar. Tenía muros de un blanco suave, ventanas que dejaban pasar la luz de la mañana sin pudor, y un jardín, que era más selva que adorno, lleno de flores silvestres, aromas vivos y secretos compartidos. En el porche colgaba una hamaca, a medio balancear por la brisa. Dentro, en la cocina, el olor a pan tostado, café y mantequilla se mezclaba con las voces risueñas que inauguraban un nuevo día. Song, de 12 años, bajó las escaleras a toda velocidad, con su mochila a cuestas, y el cabello trenzado con flores pequeñas que Becca había recogido del jardín. Tenía los mismos ojos oscuros que Fren, atentos, despiertos, como dos faros. La risa de Becca, sin embargo, vivía en su forma de ver el mundo, con ternura, con fuego, con preguntas. «Vamos, mamá, voy a llegar tarde», gritó desde la puerta, mientras se ajustaba una pulsera de cuero. Fren apareció en el pasillo con el cabello recogido a medias, las llaves en una mano y una tostada a medio morder en la otra. «Solo si corres más rápido que yo», le dijo, y ambas salieron corriendo entre risas, como si el tiempo no pudiera tocarlas. Becca las miró desde la puerta, apoyada contra el marco con una taza de café entre las manos. Llevaba una camisa suelta y el rostro sereno. Sus ojos no tenían ya la sombra de otros inviernos, solo calma, solo certeza. Las vio perderse por la calle, de la mano, como una promesa cumplida. Después de dejar a Song en su nuevo colegio, una escuela secundaria donde las paredes estaban llenas de arte y donde Song ya tenía una lista de amigas que Becca aún no recordaba bien,
Fren y Becca tomaron el desvío habitual. Era viernes, y los viernes eran solo de ellas. Fueron a su cafetería favorita, una pequeña esquina con mesas de madera y café fuerte, la misma donde, 5 años atrás, Fren vio por primera vez a la niña que luego descubriría como su hija. Pidieron lo de siempre: tostadas con palta, café negro para Fren, té con miel para Becca, y compartieron un muffin que nunca terminaban. ¿Sabes qué día es hoy?, preguntó Fren con una sonrisa cargada de intenciones. Becca frunció el ceño, distraída por el vapor de su taza. Viernes. Fren sacó un pequeño estuche de su bolso. Lo puso sobre la mesa, en silencio, como quien deja una ofrenda en medio del mundo. Becca lo abrió despacio. Adentro, un anillo nuevo, delicado, dorado, con una piedra blanca y azul que parecía contener un fragmento de cielo. «Es el aniversario del día en que volviste a amarme», dijo Fren, con voz baja. Becca se cubrió la boca, sorprendida. No por el gesto, sino por lo que traía consigo. Recordó aquel beso en la cocina, la primera noche después del hospital, el temblor en su vientre, el hazme el amor como si no existiera el mañana, y todo lo que vino después, las veces que pensaron que no podrían, y las veces que supieron que sí. «Te dije que sí hace años», murmuró ella, con lágrimas contenidas en los ojos. «Y yo sigo queriéndote cada día más», respondió Fren, tomando su mano. Afuera, la ciudad seguía su curso. Coches, risas, gente con prisa, pero en esa mesa, entre sus dedos entrelazados, el mundo se detenía. Esa noche, Song escribió en su diario. Era uno nuevo, con tapa de tela bordada que Becca le había regalado al comenzar el año. «Tengo 2 mamás, las 2 se aman, las 2 me aman. No necesito entender el amor, solo sentirlo, y yo lo siento en cada desayuno, en cada abrazo, en cada beso de buenas noches. Esta es mi familia, y la amo». Cerró el cuaderno, lo guardó bajo la almohada y apagó la lámpara. Afuera, el jardín susurraba canciones al viento. Y dentro, todo estaba en calma. El amor no siempre llega fácil. A veces duele, a veces se pierde, a veces desaparece por años y vuelve transformado, como un río que cambió de cauce, pero sigue siendo agua. Pero si es verdadero, encuentra el camino de regreso. El amor de Fren y Becca no fue perfecto, no fue limpio ni lineal. Fue roto, reconstruido, quemado y vuelto a armar con paciencia, deseo y verdad. Y lo real siempre florece. Tal vez no como se imaginó al principio, tal vez no donde se sembró, pero florece, en un jardín con flores salvajes, en un desayuno compartido, en el abrazo de una hija que ríe, en el anillo que vuelve a decir sí sin necesidad de palabras. Porque al final, la eternidad no empieza en el cielo, ni en una promesa, ni en una fecha. Empieza aquí, ahora, en una mirada, en una mano que no suelta, en una llama que, pese al viento, nunca se apagó. Esta historia ya ha llegado a su final. No olvides suscribirte, darle me gusta, compartir y seguir disfrutando del canal.